Hey John, vetal mie mol, wuarom deist du dise Videos rutschekjen? Ekj saj emma mea Videos deist du rutschekjen. Waut, opp Iernst? Dit lieed ekj aul lang, oba mie wia et een Stekj fräa. Wuarom lieed ekj lang? Na, et Menschen sent nich hia, nich? Oba wuarom deist du dise Videos opp, jo, nä? Na, soo. Gaunz jeneiw, un dan sent emma mea. Wuarom, hab ekj nich de Fräd to froagen? Oh jo, ekj jleich daut, waut see mie froagen. Jo. Ekj docht aul lang, waut see mie froagen, soo. Waut es dien Ziel met daut? Weetst, de gaunz jratste es, ekj hab fa Joaren emma aun jedocht, woo wichtich daut wia, waut mank ons Dietsche must soo mea passieren, nä? Dan kjikj ekj, dan docht ekj doa, un doa worden soo väl Bootschoften jebrocht un soo väl Dinja worden jebrocht. Un doa wieren emma bibelsche Jeschichten, nich? Doa wieren bibelsche Jeschichten, waut dee dan sajen, dee läsen daut äwa un aules. Jo. Un nu docht ekj opp eemol, okay, dee Jeschichten kjanen wie Dietsche nu aul meist aule, nä? Jo. De Dietsche, dee kjanen dee Jeschichten. Oba doo wie dee Jeschichten en Woakj saten, soo waut wie doa waut met doonen. Dan docht ekj soo, nu fält mie soo waut to brinjen. Wie woaren veleicht sea väl hia, wan ekj een Video moak, dan, ekj kaun nich leicht, waut ekj en de Bibel Varsch doabie hab. Wiels ekj weet daut wie kjanen de Bibel ea noch goot, sea väl. Oba nu well ekj han, daut waut wie sajen doonen, daut saul dan uk stemmen waut wie doonen. Kaust vestonen? Okay, okay. Oba woo kjenn wie daut en Woakj utläwen? Like, du sajchst daut un ekj weet daut, wie kjanen de bibelsche Jeschichten un wie haben daut jeläst, ekj hab et selfst jeläst, du hast, wie haben daut jehieet en de Kjoakj. Woo es daut en Woakj nu mol erkjläat? Like, nich bloos erkjläat, woo deist du daut? Jeist du en daut nenn? Woo kjenn wie en dit en Woakj doonen? Woo saj ekj daut en Woakj? Weetst du waut ekj meen? Yes, woo wie daut, waut daut en Haundel, jo, nich waut daut deit, waut wie sajen. Waut daut nich bloos waut doa en je es, daut saul en je sennen, nich, wan wie waut doonen. Soo, wan wie waut läsen un wie haben daut jeläst, nu go wie fuaz un proowen daut. Nämen un proowen daut. Aha. Daut es waut du meenst. Krakjt. Un daut eensje waut mie daut gaunz wichtichste wia, wua ekj daut sach, waut wie motten doonen, daut es, wie motten Buße doonen von waut wie jedonen haben en ons Läwen. Weetst, dit es mie daut gaunz wichtichste en mien Läwen, wua ekj seenen doo, waut wie sellen Buße doonen. Buße doonen. Okay, okay. Un weetst, I don't know, aus du kaust vestonen, waut daut meent, waut wie Dietsche motten Buße doonen von ons Läwen, waut wie jedonen haben. I don't know. Okay. Waut passieet met dän Mensch, wan dee Buße deit? Like, du rätst von Buße doonen, waut passieet met dän un met Gott? Gott haft sikj wajchjedreit von ons un wie weeten daut veleicht aul goot un wie wellen ieescht waut doonen un wie kjrieen uk waut doa. Oba du sajchst, wie kjennen Buße doonen. Kaust du mie een Bibelvarsch jäwen, wan wie Buße doonen von irjent een Volkj, ooda waut passieet met een Mensch, wan hee daut vom Hoaten deit? Met dän Mensch ooda met Gott? Met dee twee Dinja. Passieet doa waut, ooda blift daut bloos bie ons aus eemol? Weetst, dit es mie sea wichtich. Du kjanst et goot. Wie seenen daut, doa woaren niee Kjoakjen oppjestalt. Jo. Doa woaren niee Kjoakjen oppjestalt, emma wada un emma wada. Doa woaren niee Kjoakjen oppjestalt. De Kjoakjen, dee sent voll Menschen, doa sent mea, mea Menschen komen doa toop, komen doa toop, un doa kjennen dee Menschen. Oba doa passieren nich dee Dinja, waut Gott jesajcht haft, waut doa woaren passieren. Wan wie woaren doonen. Dan froag ekj mie, wuarom passieren dee nich? Okay. Dit saj ekj, ekj well een Varsch läsen, waut dit hia sajcht. Daut es en 2. Chronik. Un läs jie daut selfst no en 2. Chronik 7, Varsch 14. Dit es waut Gott sajcht, daut sajcht hee: "Un mien Volkj, waut mien Nomen äwa jenant es, sikj deemootjen woat, daut see bäden un miene Jäajenwoat sieekjen un sikj nie oppmoaken un von daut Beese loten, dan well ekj daut Jebäd vom Himmel ut erhieren un äare Sinden vejäwen un uk dän Schoden en daut Launt wada heelen." Weetst, wie wellen foaken han, okay, Gott, vejeff ons von onse Sinden. Un wan Gott haft de Sinden ons vejäft, dan jleew wie, nu es Gott verecht. Dit es de Aunfank von woo Gott well hia met ons schaufen. Wan hee nu sajcht, dit wia nich verecht, waut du un ekj bloos onse Sinden well vejäwen, dan wudd hee sajen, hee wudd ons fuaz em Himmel nämen. Oba wuarom deit hee ons nich fuaz em Himmel nämen? Wiels hee well noch derch die un mie waut doonen. Waut well hee doonen? Daut es een Poat von waut ekj saj, de Bibel em Woakj nämen. Okay. Wiels hee sajcht, daut Launt well hee heelen. Un waut es mank ons Dietsche, wan wie vondoag kjikjen, woo väl sent doa, waut doa krank sent un waut doonen see nich weeten met äare Sinden, Nerventrubbel. Doa es soo väl Nerventrubbel, wan wie mank ons Dietsche kjikjen doonen, Frues sent bedrekjt, dee sent schwoa, dee sent gaunz voll bedrekjt, dee weeten nich, woo met äare Sinden han, nich bloos met äare Sinden, oba met äa ieejnet Vestaunt. Mana un Frues, dee wudden daut leefste nich läwen vondoag. Wuarom? Because dee weeten nich, waut met an aunjegonen es. Un Gott sajcht: "Doot junt wada no mie dreien. Un ekj woa junt vejäwen, un dan woa ekj daut Launt wada heelen." Un dit waut dee Froag es, daut Launt heelen. Wow. See, dee well ons heelen von daut, waut wie aunjedonen haben. Weetst, ekj jleew, wie kjennen fa onse Väaelren, waut dee aules haben orrajchte Entscheidunk jemoakt, wie kjennen Buße doonen. Buße doonen, daut meent, wie doonen sajen: "Gott, vejeff ons, waut wie haben orrajcht jedonen. Vejeff ons, waut wie haben orrajcht jedonen." Un dan well Gott daut heelen. Wie seenen, daut Jeremia deed daut, wie seenen, daut Moses deed daut. Hee deed fa sien Volkj enstonen un hee säd: "Ekj woa Buße doonen fa waut dee jedonen haben." Un doawäajen es mie daut wichtich, de Videos moaken, wua wie woaren Buße doonen. Wow. Wie haft daut sennen? Jo, jo, jo. Waut kjenn wie, du sajchst, wan wie woaren Buße doonen, dan dreit Gott sikj trigj doahan. Un dan, soo aus du sajchst, Menschen sent bedrekjt un dee haben Nerventrubbel un dit un daut un jant. Woo kjenn wie en dee Wunda läwen? Like, dit es wada een Dinkj. Wie haben jehieet, daut jeit von loos to komen, oba woo kjenn wie en daut läwen? Like, wie wellen daut aul un wie räden uk aul von. Oba nu well wie daut mol wada en Woakjen utläwen. Erkjläa mie daut mol. Nu hab wie dit aula jedonen, opp bat hia. Waut es de näakjste Stap en dit Läwen, daut wie en Gott sent un Gott en ons? Wow, wow. Tja, dit es een sea, sea wichtjet Thema. Krakjt dit, waut du sajchst. Wie haben nich jelieet, met Gott vetalen. Jo. Weetst, wie doonen bloos, krakjt es dit uk, wie hieren emma wada un emma wada, hia wie Bootschoften, wie hieren von, waut Gott en de Bibel jedonen haft, nä? Jo. Daut es ons soo kloa, nä? Wan wie soo denkjen, emma wada woat jerät von, well, Gott, dee deed en de Bibel dit, Gott deed en de Bibel dit, Jesus deed en de Bibel dit, Jesus deed Menschen heelen, Jesus deed dise Dinja doonen. Oba Jesus sajcht, dit woat passieren derch junt. Oba wan wie vondoag nich daut passieren, dan jlikj wie von daut nich to räden. Un Gott sajcht, doot Buße, wan jie schon Buße jedonen, dan komt no mie. Un bät, dan woa ekj junt hieren. Un bäden, daut meent, wie motten von ons selfst vejäten. Un wie jäwen ons en siene Henj. Un Gott, wie kjneeen ons ver ons am han un sajen: "Gott, wie kjennen nich, oba du kaust. Wie kjennen nich, oba du kaust." Un dan sajcht Gott, dan woat hee trigjkomen. Un dan sajcht hee: "Fausten un bäden, dan woat de Wunda passieren." Woat de Wunda passieren. Oba daut gaunz ieeschte es, wie motten ons unja sien stalen. Un dan woat et passieren. Wie wellen daut aula doonen, dan saul Gott daut bloos unjaschriewen un sajen: "Ekj sie okay met daut." Gott sajcht daut ieeschte, wie sellen ons unja am stalen. Nich soo? Wan du bekjikjst, es daut, waut de Bibel sajcht, nä? Jo. Waut de Dinja kaun ekj sajen, mie sent dee dietlich. Oba waut de wichtichste Punkt en dit Gaunze es, woo wie daut kjennen en Woakjen utläwen, un doawäajen froag ekj die dise Froag, wäajens, ekj well nich bloos daut Läwenstiet läsen. Ekj well uk noch waut met doonen. Krakjt. Un daut es mie wichtich jeworden. Un dan froag ekj dise Dinja. Un ekj froag die nich bloos wäajen du dee aul aula weetst. Ooda wäajen ekj dee aul aula weet. Oba ekj well lieren von die. Un du woascht veleicht von mie, ooda jieda eena well veleicht. Jieda eena, waut daut sitt, well veleicht lieren. Krakjt, krakjt. Du kjanst et goot, oba en Jakobus sajcht daut, ons Gloowen, waut nich Woakjen haft, dee es doot. Jo, kloa. Un wie doonen soo väl, wie prädjen un prädjen un Menschen, dee räden von, okay, dit un dit un dit. Oba kjemt daut ieescht, daut saul bewiesen, waut wie räden, dan sent wie veleicht noch, dan back wie opp. Daut jlikj wie waut von to räden. Un wan daut nich passieren deit, dan sajcht Gott, dan es dee doot. Un weetst waut? Wan ekj daut aunwoa, waut ekj räd, un daut passieet nich, dan meent eena, ekj doo nich jenuach Buße doonen un ekj doo nich jenuach met Jesus vetalen, met dän Jeist connecting, met dän Jeist toopschluten. Ekj sie nich met dän Jeist toop. Un hee säd, hee woat dän Jeist utjeeten, toom wie kjennen met am räden. Daut es, dise Bibel es jeschräwen, toom waut Gott deit wiesen, woo hee räden deit. Oba hee sajcht nu, well hee nich bloos derch de Bibel to ons räden, hee well perseenlich met ons räden. Doa goot hee dän Jeist ut. Un wan wie daut nich jelieet haben, dän, woo met Gott to räden, weet wie nich, woo hee derch ons well schaufen. Nich soo? Jo, jo. Un daut, noch eent, waut ekj een bät Froag äwa hab. Du rätst von emma wada Buße doonen. un dan woat Gott kjennen to ons räden, ooda dan woat hee sikj no ons dreien. Kloa. Wuarom woascht du emma wada Buße doonen? Wie sent jo aul Gott siene Kjinja. Dan mott ekj daut uk noch erkjlären. Wiels ekj kaun doa froagen, ekj haud nich jedocht, daut ekj wudd soo väl Froagen haben. Mie felt je emma mea bie. Wan hee sajcht, emma wada sajcht hee, deemootijt junt unja mie. Nu woa ekj junt jäwen. Un emma wada mott wie ons froagen. Like, Buße doonen, daut es eent, wie doonen ons deemootjen unja am. Wie jleewen, Gott es Gott. Un wie sent bloos Menschen. Wie sent bloos Menschen. Un hee es Gott. Soo, doawäajen mott wie Buße doonen fa waut wie doonen. Ekj saj emma wada, wie doonen orrajchte Entscheidungen moaken en ons Läwen. Un wan wie nich Buße doonen, dan kaun Gott nich derch ons schaufen. Un waut de Bibel sajcht, wie sellen een heiljet Volkj sennen, een reinet Volkj sennen, een utjewältet Volkj sennen. Oba weetst, wie woaren jelieet, wie sindjen ons Dach un Nacht rom un wie doonen aules dit un wie doonen bloos aules dit, wie sent soone schlajchte Menschen, wie doonen nuscht. Daut es nich Gott sien Ziel. Gott sien Ziel es, woo wie woaren een reinet Volkj sennen. Weetst, waut mie hia kloa woat? Waut soo? Wan een Hus eendrachtich jebrukt woat, woo foaken es daut rein moaken? Oh, daut rieekjt nich too, bloos daut eemol rein moaken. Halleluja. Daut moakst du jieda Dach ooda jieda Wäakj rein. Wuarom woa wie nich jieda Dach ooda jieda Wäakj ver Gott komen, eene Tiet haben, woo wie deemootich woaren? Ons loten utreinjen, loten schmock loten, woo Gott wada kaun schaufen derch ons. Wiels wie seenen daut emma wada Menschen, woo Gott deed doa schaufen. Wan wie kjikjen en David siene Städ, daut sajcht, David wia emma doa un fruach Gott. Wan wie kjikjen en dän 139. Psalm, doa sajcht hee, es dit Gott, unjasieekj mien Hoat, sajcht hee. Daut jeit hia en David weet aul selfst nich, okay, woo steit et met mie? Oba sajcht hee, Gott, unjasieekj du mie. Un see woaren met mie steien. Un sajcht hee, leid mie von dän beesen Wajch no dän rajchten Wajch. Soo, daut fält ons. Ons fält, daut Gott siene Jnod äwa ons es, nich? Dit es sea, sea wichtich. Un weetst du waut? Vondoag es een Läwen, wua wie sea aun denkjen doonen. Wie haben doa väl von jerät. Like, wie doonen sea väl, wua wie toop bäden doonen un räden äwa dise Dinja. Un wie jleewen daut, waut mank ons Dietsche woat noch väl passieren, wua Dietsche woaren kjennen daut seenen, woo Gott schaufen deit, nich soo? Oh jo, oh jo, ekj jleew daut. Un weetst du, wie räden doavon un wie räden doavon, oba eent Läwen, waut ons dietlich woat, wie motten Buße doonen, woo Gott wada kaun sien Jesecht no ons dreien. Weetst du, opp eene Städ sajcht hee, ekj hab mienen Rigjen no junt jedreit, sajcht hee to de Israeliten. Wuarom? Wiels dee nich no am horchen deeden. Wow. Un dan sajcht hee, wan jie woaren Buße doonen, dan woa ekj mienen Rigjen wada omdreien, dan woa ekj wada mien Jesecht no junt dreien. Soo, wäa well nich haben, Gott saul sien Jesecht no ons jedreit? Krakjt. Jieda eena well haben. Aha. Un daut kjenn wie derch dise Dinja doonen. Soo, well ekj die bloos noch eemol froagen, derch dise Dinja kjenn wie daut doonen. Ekj hab die jefroacht, woo kjenn wie daut en Woakjen utläwen? Yes. Woo kjenn wie Buße doonen? Un woo kjenn wie en dise Wunda bliewen? Un woo kjenn wie en dise gaunze, ekj well die noch eemol froagen, dit gaunze, Froag, de Omgank, woo saj ekj daut? Omgank. Omgank, Omgank. Okay, jo, jo. Jo, waut, woo kaust du mie noch eene latste Auntwuat jäwen äwa daut, von aul dise Froagen? Hast du noch eene wichtje latste Auntwuat, waut du mie kaust jäwen, daut Gott sien Jesecht no ons jedreit haft un wie no am? Wow. Jo. Un daut es, waut ekj mie hia fuaz aunkjeem, waut du hia räden deetst, un waut mie hia nu aunkjeem, sieekj un jie woaren finjen. Klopp aun un ekj woa junt opmoaken. Wie haben jelieet, wie wellen Gott, wan wie ver dän komen, dan doo wie bloos schlemmen. Wie schlemmen un schlemmen un schlemmen, waut hee aules ons saul jäwen. Oba hee sajcht, wie sellen sieekjen no am, no waut hee ons daut jäwen. Wiels nich bloos schlemmen, waut hee ons aules saul jäwen, sonda wie woaren am froagen, waut hee fa ons haft. Un daut meent, wie woaren met dän Heiljen Jeist froagen, waut hee fa ons haft. Moakt daut Senn? Jo, jo. Heilja Jeist froagen, waut hee fa ons woat haben. Wiels dan woaren dise Dinja aula Senn moaken von waut wie jerät haben. Un wan Heilja Jeist woat kjennen to ons räden, dan woa wie opp eemol hastich gaunz aundasch de Bibel läsen un met Menschen Jemeenschoft haben un een Hoat haben fa de Menschen. Dan woa wie nich een Hoat haben fa dee. Dan woa wie ons leewen, dan woaren Kjoakjen kjennen toop schaufen. Dan woaren Menschen sikj kjennen vejäwen. Dan woaren Menschen woaren eensennich sennen. Wow. Un Gott woat kjennen veharlicht woaren. Oba wie woaren motten Buße doonen. Buße doonen von waut daut beese Läwen, waut wie jeläft haben. Un ekj saj daut opp iernst, ekj saj, miene Omjäajent mank ons Dietsche es een beeset Läwen mank jekomen, wäajen wie nich haben jelieet Buße doonen. Un ekj saj, mie un mien Hus, sajcht Josua, sajcht, ekj un mien Hus, wie wellen dän Harn deenen. Un wan wie ons daut sajen doonen, dan motten wie oppaussen, waut wie sajen doonen. Un wan wie daut sajen doonen, dan bäta fangen wie aun Buße to doonen. Un dreien onse Uagen no am. Un hee woat siene no ons dreien, soo. Un eena sajcht, hee haft eene Froag, well ekj hia bloos noch sajen. Ekj well bäten vondoag, ekj well die wellen froagen. Wurscht du daut die äwanämen ooda wellen bäden fa ons dietschet Volkj? Oh, nu woascht du fuaz aun, ekj saul daut hia en Woakjen utläwen. Krakjt. Du, von waut wie jrods räden, saul ekj mie fuaz stalen. Aha. Wäajen du sajchst, du jleefst dit. Ekj saj jrods, oba nu woascht du fuaz aun, ekj saul daut doonen. Nu es daut wada eene Oppgow. Daut es von waut du hia rätst. Krakjt. Weetst, wie wellen emma han, wie wellen ieescht perfect Menschen sennen. Wie wellen ieescht 50 Joa em Gloowen sennen, wie wellen 50 Joa dit han. Oba wie seenen emma wada de Jinja, wan dee ieescht, Jesus dee ieescht lieren deed, dan musten dee uk gonen de Dinja doonen. Nä? Jo, jo. Oba wie kjikjen nu emma wada, sajcht hee, ekj jäw junt de Macht äwa de beese Machten. Autorität. Autorität un äwa aule Krankheiten. Soo nu es diene Oppgow, aus du woascht äwa ons dietschet Volkj bäden, un jieda eena, waut dit woat hieren, waut dee woat, wan dee woat aunjeschiat woaren, waut de Jeist Gottes die woat aunschieren. Amen. Un du woascht daut seenen, waut Gott fa die haft, nä? Soo, de wichtichste Punkt es, daut wie woaren daut ieeschte von däm, waut wie bloos fa Vejäwunk froagen. Fa waut wie han orrajchte Entscheidunk jemoakt. Because aul de Jeschichten, waut wie en de Bibel seenen, dee wieren emma wada, daut daut orrajchte Entscheidunk wieren. Daut es krakjt. Wanea wia daut, waut de orrajchte Entscheidunk aufjehakt wort, wan wie fa Vejäwunk froagen fa de orrajchte Entscheidunk. Un dan entscheiden, wie woaren aundasch läwen. Wow. Vejäwunk froagen un dan entscheiden, wie woaren aundasch läwen. Oba woo kaun ekj fa Vejäwunk froagen fa daut gaunze Volkj? Daut mie ieescht noch daut sajen, dan woa ekj daut doonen. Because wan ekj hia nu fa Vejäwunk froag, ekj hab uk waut jedonen. Wuarom must Jeremia fa daut Volkj fa Vejäwunk froagen? Jo, ekj well bloos eent sajen, waut mie sea, sea interessaunt wia. Gott wia sea doll äwa de Israeliten. Because de Israeliten hauden wada jesindicht. Un dan säd hee, ekj woa de Israeliten auflaschen. Doa woat nuscht mea sennen. Moses leech ver Gott un dan säd hee, ekj woa de Israeliten auflaschen. Dan säd Moses, no, ekj woa enstonen. Moses haud nich jesindicht, oba Moses läd sikj doa han un säd, Gott, ekj sto en fa mien Volkj. Un dan säd hee, du hast mien Volkj aul soo wiet jeleit. Un wan du dee nu woascht ombrinjen, dan moakst du die selfst to Schaund, sajcht hee. Moses stunt tweschen de Menschen un Gott un säd, hey, Gott, ekj well bidden han, du saust mien Volkj nich dit doonen. Un dan deed Gott sajen, okay, ekj horch die. Wow. Because Gott sach en sien deemootjet Hoat. Soo, wan mie un die daut wichtich woat, soo aus Moses daut wichtich woat, dan es daut de Oppgow, wie fangen bloos aun to bäden, wie doonen ons Poat, dan woat Gott sien Poat doonen. Krakjt. Un wan du vondoag best bäden fa ons Volkj, Gott jehieet daut. Gott erhieet daut. Un dan woat hee sajen, okay, okay, ekj well daut doonen. Un wie woaren enstonen fa daut. Un weetst du waut, wäa emma dit hieren deit, wie woaren enstonen fa ons dietschet Volkj. Un wie woaren nich oppjäwen. Un wie sajen emma wada un emma wada, wie woaren nich oppjäwen. Daut sent dan, wäa sikj jäajen ons dreit. Un daut sent dan, waut dee to ons sajen doonen. Oba wie haben ons entscheiden, daut dietschet Volkj, daut woat nich mea soo läwen, aus dee waut nu jeläft haben. Daut woat veendren. Daut woat bie enstonen. Oh, yes. Wie fangen hia aun. Oh, yes. Un dan woat kjlien, oba wie fangen hia aun. Oh, yes. Krakjt. Herr Jesus, krakjt nu kom ekj. Wie bäden fa jiedrem eenen, wäa dit seenen woat. Un nich bloos fa dee. Wie bäden fa ons. Un wie fangen hia groot aun. Wie doonen Buße. Yes. Wie bäden äwa daut dietsche Volkj, wua dee eene orrajchte Entscheidunk moaken deeden, wua de Präsident vespräakjen, un wie woaren daut Evangelium nich wiedajäwen. Wow. Wie woaren en ons Hock bliewen. Wie froagen om Vejäwunk, daut wie daut jedonen haben. Un daut wie ons haben selfst eene Bibel toopjestalt un Aufjetta haben. Wie haben Aufjetta jemoakt, Pikjenräda un irjent Dinja, wua wie opp buen doonen. Un dee gaunze Omjäwunk, waut hia soo rom es, waut wie kjanen, wua ekj wonde, wua du wondest, dee haben doa nich Trubbel met Pikjenräda. Doa sent dolla en de aundre Sied Welt, waut soone Städ Menschen sent. Oba wie bäden, daut waut emma du fa Trubbel hast, wua du fausthoolen deist, waut es dien Pikjenrad, wua du aun fausthoolen deist, wie bäden fa Vejäwunk, daut wie aun daut faustjehoolen haben un nich aun dit faustjehoolen haben. Krakjt, krakjt. Herr Jesus, ekj bäd, daut dit Buak nich bloos mea woat jeläst woaren, oba daut dit Buak woat utjeläft woaren en Jesus sienen Nomen. Krakjt. Daut jieda Dinkj, waut emma du kaust seenen, waut emma du krakjt nu groots en dien Jesecht nenkjemt, en dien Jedanken nenkjemt, daut du woascht doa groots opp Kjnees gonen un du woascht fa Buße froagen ver Gott. Yes, so. Un dan woat waut passieren. Jesus. Un dan woat waut endren. Ekj prophesy daut. Waut es prophecy? Ekj doo profeetisch räden. Ekj doo daut äwa junt spräakjen, daut dit woat passieren. Dise Dinja, dee ekj nich bloos räden, ekj wensch daut äwa junt, Oba en de Wajch, jo. Ekj bäd daut, daut dän Säajen jenn ekj junt, dän jenn ekj rein om. Daut gaunze dietsche Volkj woat Buße doonen en Jesus sienen Nomen. Un wie woaren ons trigj unjastalen unja dän Gott, dän läwendjen Gott vom Himmel. Un nich unja de Prädjasch un unja de Religion un unja de gaunze Jesazen un System, wua daut emma Trubbel brinjt. Wie woaren Heiljen Jeist Numma eent. Jesus un Gott. Un dee dree, woa wie nu ieescht mol Numma eent nogonen. Un dan von doa wieda, wua woascht du han? Wua sell wie hangonen, Jesus? Un doa woat eene Endanis passieren. Un daut fangt krakjt hia aun. Un krakjt hia. Yes, krakjt hia, krakjt hia. Wie deemootjen ons doamet. Krakjt, 100%. En Jesus sienen Nomen. En Jesus sienen Nomen. Amen. Ekj bäd uk, dankscheen, Jesus. Ekj bäd nu jrods em Nomen von Jesus, ekj bäd, wäa emma dit Video woat watchen, wan daut woat en dän sien Hus nenkomen, dän siene Famielje woat rein gaunz veendat woaren. Wäajen du, Jesus, woascht dee aunschieren. Ekj bäd, waut dee woaren Buße doonen. Wäa emma dit Video woat kjikjen, waut dee woat Buße doonen, waut dee daut woat seenen, wie doonen unja een läwendjen Gott ons stalen un wie woaren een Dach ver dän sennen un wie woaren veauntwuatlich sennen, waut wie hia opp Ieed jedonen haben. Un waut ons Gott, waut em Rom jeft von ons Menschen. Ekj bäd, waut wie nich mea woaren bloos en onse makliche Städ bensetten, sonda waut wie woaren ons unja Gott stalen un waut wie woaren kjikjen, waut Gott fa ons haft. Ekj bäd nu jrods, waut wie woaren daut doonen, waut du west han, Jesus Christus, un wie woaren vejäten von waut dise Welt sajcht, sonda wie woaren ons unja die dreien. Un Jesus, wie jäwen nuscht mea opp, wie wellen verwoats gonen, wie doonen mea un mea Dinja. Un ekj bäd, wan de Krankheit es en de Famielje benn, ekj bäd em Nomen von Jesus, waut dee woat aunjeschieet woaren un waut dee woaren jesunt woaren. Wan de Rigjenstrubbel es, ekj bäd em Nomen von Jesus, waut dee woaren jesunt woaren. Ekj bäd, wan de Nerventrubbel es, waut doa es unja Lieden von Flucht, waut aul von Joaren emma jesproaken sent, waut dee woaren frie woaren. Dee woaren von dee un von Nervenpellen kjennen loosloten. Dee woaren kjennen ons unja sikj, unja Gott stalen, em Nomen von Jesus. Dee woaren kjeenmol mea unja daut schwoare Läwen läwen. Un dee, waut sikj wellen selfst daut Läwen nämen, dee woaren von dee un Läwen seenen en an, nä? Dee woaren Buße doonen. Ekj saj hia, dee woaren Buße doonen. Oh, dee woaren Buße doonen äwa äa Läwen. Un dan woaren see sikj no Gott jäwen un Gott woat daut heelen. Daut sajcht, krakjt soo aus daut hia sajcht, dee woaren heelen. Gott woat heelen. Un Gott well dien Launt heelen. Krakjt doa, wua du nu best, doa well hee heelen. Dankscheen, Jesus. En Jesu Nomen. Amen.